pagi kawan-kawan. Ini video short full durasi 1 menit. Tonton sampai habis ya, karena ini burung full natural. Indukan betina lagi ngeram 4 telur dan siap menetas mungkin sekitar 3 hari lagi. Melihat saya mengambil video ini, dia mulai cemas. Coba saya usik agar dia keluar dulu dan bagaimana responnya. Ketika dia keluar, pasti si pejantan marah-marah. Coba lihat. Oke, ini ada telur 4 ya. Coba lihat respon si pejantan. Dia langsung marah-marah dan mencoba mengusir saya. Nah, ini yang saya bilang natural. Oke, nikmati videonya. Terima kasih.